Үтүө күнүнэн кырачаан ааҕааччыларбыт! Бүгүн биһиги библиотекабытыгар саҥа кинигэлэр кэллилэр. Ол иһигэр бу «История хлеба» Елена Рудницкая диэн уонна «Старая мельница» диэн бу саҥа кинигэлэр кэлбиттэригэр мин тохтуохпун баҕарабын. Биһиги бары күн аайы килиэп сиибит, ол иһин килиэп туһунан билиэхтээхпит. Ол бу килиэп историятын, кини хайдах хаһан оҥоһуллубутун, былыр килиэп аан бастаан хаһан баар буолбутун билиэххитин баҕарар буоллаххытына, бу кинигэттэн эһиги ааҕан билиэххит. Кинигэ олус элбэх ойуулардаах уонна оҕоҕо өйдөнөр гына олус эһиэхэ өйдөнөр гына олус үчүгэйдик суруллубут. Килиэп былыр аан бастаан килиэп диэн суох эбит. Былыр Бары бултаан-алтаан аһыыллар эбит. Ол гынан бараннар дьэ бултара-алтара суох буоллаҕына, эмиэ аччыктаан киирэн бараллар эбит. Ол курдук аан бастаан бурдук үүнэн турарын булбуттар уонна ону мэлийэн сиэн көрөн бараннар үчүгэй эбит диэннэр дьоннор дьэ бурдугу үүннэрэн киирэн барбыттар. Онтон ылата биһиэхэ бу бурдук диэн үүннэрэн күн бүгүнүгэр дылы килиэп сиибит. Избушка на курьих ножках диэн отдел разделыгар хас остуоруйаҕа билэрбит курдук избушка на курьих ножках баар. Бу тоҕо оннук баар буолбут диэтэххэ, былыр бурдуктарын кутуйах сиэбэтин диэн атахтаах амбаардарга уураллар эбит. Ол иһин дьэ избушка ону чөҥөчөккө уура чөҥөчөгү үрдүгэр уураллар эбит. Онтон чөҥөчөк куурусса атаҕар майгынныыр эбит. Ол иһин избушка на курьих ножках диэн остуоруйаҕа кэпсэнэр буолбут. Онтон дьэ килиэби мэлийэргэ үөрэм хайдах гына мэлийэргэ үөрэммиттэр. Аан бастаан дьэ тааска суорунаннаан, онтон улам сайдан-сайдан аны миэлиҥсэҕэ мэһийэр буолбуттар, улахан миэлиҥсэлэри оҥорор буолбуттар. Аны Россияҕа туох ыраахтааҕыга анаан анал хеттуонча киһи үлэлиир хлебный двор диэн баар эбит. Онно бырааһынньыкка болуоссакка тахханнар ыраахтааҕынан улахан баҕайы каравай оҥороллор эбит. Ол каравайга үрдүнэн холустаны бүрүйэн бараннар өссө батут курдук үрдүгэр тахсаннар ыстаҥалыыллар эбит. Бу килиэп төһө сымнаҕаһын онно көрөн дьоннор билэллэр уонна наһаа сөҕөллөр эбит. Дьэ, музей хлеба диэн баар эбит. Билигин Россияҕа, Москваҕа музей хлеба диэн баар. Онно билигин араас килиэп, булочкалар, каравайдар, чэ бурдуктан оҥоһуллубут араас-араас оҥоһуктар онно аһылыктар онно бааллар эбит. Эһиги хаһан эмэ Москваҕа тиийдэххитинэ ол музейга сылдьан көрүөххүтүн сөп эбит. Дьэ, эппитим курдук, өссө иккис кинигэм бу «Старая мельница» Елена Шмидт суруйбут остуоруйата. Бу эппитим курдук мельницаннан бурдук мэһийэллэр этэ. Билигин бу кинигэ ис хоһоонунан биһиги кукланнан эһиэхэ ис хоһоонун көрдөрүөхпүт. Онтон эһиги көрөн бараҥҥыт библиотекаҕа кэлэҥҥит бу кинигэни улассан ааҕыаххытын сөп. Бу түбэлтэ ырыых-ыраах, элбэх бурдук үүнэн турар бааһыналаах дойдуга буолан турар. Ол бааһыналар ортолоругар элбэх да элбэх мельницалар тураллара. Биир маннык мельницаҕа биир мельник кэргэнинээн олорбуттар эбитэ үһү. Бу мельница олус эргэ буолан, Тыаһаан-ууһаан, хаачыгыраан тахсар эбит. Ол иһин хаачыгырыыр мельница диэн ааттаабыттар. Биллэн турар мельницаҕа элбэх бурдук мэһийиллэр буолан, бурдук элбэх тохтор эбит. Ол иһин мельницаҕа элбэх кутуйахтар олохсуйаллар. Кинилэри утары мельниктар куоска туталлар эбит, элбэх капканнары иитэллэр эбит. Оттон бу мельницаҕа үлэлиир мельник кутуйаҕы буолуохтааҕар сахсырҕаны даҕаны өлөрбөт көнө киһи эбит. Дорооболоруҥ, бурдуккутун мэлийэҕит да? Милийэн мэлийэн итиннэ ууран баран баран хаал Дьэ, үчүгэйдик мэлийээриҥ. Оо, дьэ, элбэх да бурдугу мэлийдим. Дьэ, хас куул буолбутуй? Оо, дьэ, элбэх да. Хайа, киэһэрэн хаалбыт эбит Оо, хараҥаран хаалбыт эбит Чэ, дьиэлиэххэ. Ай, айуу, айа, кутурукпун үктээтиҥ дии. Оо, хаарыан кутуругум эрэйдээх, иэдэйдэ, айуу, айа. Оо, дьэ бырастыыгын, бырастыыгын. Алҕас хараҥараҥ аалан көстүбэккин ээ. Ми бырастыы гынабын гынабын, мин кутуруктаах Клаус диэн буолабын, билсэн кэбиһиэххэ. Аа, сөп дьэ иллээх иллээхтик эйэлээхтик оччо дьуккаахтыы буолуохха. Дьэ мин бу миэнисэ аҕыйах хонуктаах олохсуйдум уонна олус сөбүлээтим. Онон эн биһиги эйэлээх ыаллыылар буолуохпут диэн олус эрэнэбин ээ. Это сөп сөп, дьэ сөбүлэһэбин, үчүгэйдик эрэ олоруохха буолла. Чэ мин дьиэбэр бардым. Дьэ доҕоор, дьэ мин дьикти кутуйаҕы көрүстүм ээ. Кутуруктаах Кылаауспун диир уонна дьэ үчүгэйдик ыаллаһан олоруохха эйэ-дэмнээхтик диир. Оо дьэ, мин итини олох сэргээбэппин. Ол кэриэтэ куоскалары ыытан суох гынан кэбиһиэххэ, эбэтэр капкааннаан кэбиһиэххэ наада. Хайа доҕоор, хайдах буоллуҥ? Дьэ, биһиги миэстэбит элбэх, дьиэбит да киэҥ, бурдукпут да элбэх. Хата уонна ити кутуйах олус бэрээдэктээх кутуйах. Баһыыба диир, баһаалыста диир, олордун ээ. Ээ, чэ ким билэр, чэ буоллун даҕаны. Дьыл-хонук ааһан иһэр. Үтүө күнүнэн тойон миэнньик. Дьэ, мин бу миэнсэ олус бэттик олорон кэллим. Ыаллыы быһыытынан да эйэлээхтик олордубут буолбат дуо? Оннук, оннук. Онон эн мин сыбаайбаланарбын даҕаны улаханнык бопсубат инигин. Һубаайба да. Төһө даҕаны үчүгэйдик тоттук олордорбун таптыыр кыыспын кытары холбоспотохпуна толору дьоллоох курдук санамматым буолуо. Аа да оттон эҕэрдэлиирбэр эрэ тиийэр буоллаҕым дии, эҕэрдэлиибин. Дьэ, доҕор, үчүгэй солуннаах кэллим. Аны кутуруктаах Кылаауспут кэргэннэнэбин диир. Ити баар дии, эппитим дии. Дьэ сүрэҕим таайар. Билигин кэргэниҥ киллэриэ, онтон эдьиийдэрэ кэлиэхтэрэ, онтон убайдара, таайдара тиийэн кэлиэхтэрэ дии. Биһиги миэлиҥсэбититтэн туох даҕаны ордуо суоҕа. Биир да туораах бурдук хаалыа суоҕа. Хас даҕаны капкааны туруораҥҥын суох оҥортообутуҥ буоллар ордук буолуо этэ буоллаҕа дии. Ээ, хайдах буоллуҥ доҕоор, хайдах капкаанныахпытый? Кылаус көннөрү кутуйах буолбатах, ыалбыт буолар. Хата уонна бэрээдэктээх кутуйах, бурдукпут да элбэх, дьиэбит да киэҥ. Ээ, онон олоруохпут. Дьэ ыалларбыт даҕаны бааллар ээ. Клаус эдэркээн, сэмэй баҕайы кутуйаҕы сиэтэн киллэрэн чуумпу баҕайытык кирилиэс анныгар олорбуттара үһү. Онон бааллара да, суохтара да биллибэккэ олорбуттар. Дьэ бурдукпутун ааҕыахха эрэ доҕоор, оо, биир куул бурдук, Бурдук, оо, өссө икки икки куул куул, бурдук, оо, үс, куул оо, бурдук. элбэх да бурдугу дьэ мэһийбит эбиппит, мэлиттэрбит эбиппит бүгүн, дьэ элбэх эбит. Үтүө күнүнэн тойон миэнньик, үтүө күнүнэн хотудум. Дьэ биһиги эбилиннибит, Биэс кыыс оҕолоннубут уонна биэс уол оҕолоннубут. Дьэ бүгүн кинилэри билиһиннэрэргэ тоҕоостоох күн үүннэ дии саныыбын. Оо, эбилиннибит дээ. Эбиллэн, эбиллэн. Оо, барахсаттары, эч үчүгэйкээннэрин. Уой, Уой, тоҕо да элбэхтэрий? Иэдээн дии, иэдээн. Дьэ, эҕэрдэлиибин. Дьэ, эбиллии бөҕө буолбуккут дии, дьэ. Оо, үчүгэйкээн оҕолор. Бу күнтэн ыла миэлиҥсэ олоҕо тосту уларыйбыт. Айака, айака, атахпын үктээтиҥ. Иһим ыарыйда, иһим ыарыйда, айа-айа, элбэх баай бурдуй сиэн кэбиспиппин. Ыалбыт Кылаабыс дьэ Көрөн кэбис, оҕолорум кууллаах бурдукпун дэлби кэбийэн кээспиттэр. Оо, дьэ эмиэ киэһэ баран тигэн сордонорум буолуо. Оо, бырастыыгын, кыралар мэниктэр эбээт, киһи тылын отой истибэттэр, дьэ оҕолор, хорооммутугар киирдибит киирдибит, кэлиҥ кэлиҥ бэттэх. Сыллар хонуктара ааһан испиттэр. Дьэ, дьэ тойонуом, дьыл хонук ааһан уолаттарым, кыргыттарым бары улааттылар, онон ыал буолар кэмнэрэ кэллэ. Онон уолаттарым кийиит киллэрэн эрэллэр, кыргыттарым күтүөт аҕалан эрэллэр. Онон ити ыаллыы турар милициттэн кийииттэр, күтүөттэр манна кэллилэр. Оо, дьэ, оттон дьэ киирэр буоллахтара дии. Эҕэрдэлиибин дьэ, эҕэрдэлиибин. Хайа, эн туох буоллуҥ? Уон оҕолоох эрдэхтэринэ манна айдаан-куйдаан бөҕө этэ дии. Билигин өссө элбээтэхтэринэ дьэ иэдээн буолсу. Аҕыйах кэминэн уон эдэр ыал эмиэ уоннуу оҕоломмуттар. Бу кутуйахтара таҕаманныар киирдилэр. Үлэлиирбин даҕаны наһаа да мэһэйдииллэр. Бырастыыгын хотунум, сиэннэрим кутукула миниктэ, миниктирэ да эбит, минньигэстэрэ да эбит. Оо, кутукулар. Аччыктаатыбыт, аччыктаатыбыт, бурдукта, бурдукта сиэхпитин баҕардыбыт. Ити куулу кэбийиэххэ, куулу кэбийиэххэ. Тойонум, күндү ыалым, куул аҥаара бурдугу иэстээн эрэр энигин, биһиги кэлин даҕаны махтаныахпыт эйиэхэ. Дьэ ити баар дии эппитим мин эйиэхэ, бурдукпутун бары илдьэ баран эрэллэр. Иэстэрин тугунан төлүөхтэрэй, кутуруктарынан дуо? Миэлиҥсэбит тобус толору кутуйаҕынан туолан турар. Ээ, чэ, кыыһырыма, доҕор, ыалларбытын кытары эдэмнээхтик олоруохха, бурдукпут да баар, миэстэ да элбэх. Дьэ, айоо, ай-айа, хайа, сиһим дэлбиэй, оо дьэ, кырдьыбыппын ээ дьэ, кууллаах бурдугу кыайан даҕаны көтөхпөт буолбуппун ээ, айоо дьэ, бүгүн хатаан үлэлиэм суох. Дорообо, ыалым миэнник, ыалдьыбыккын истэн кэллим. Мин эйиэхэ тугу эмэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын ээ. Дьэ, үтүө тылыҥ иһин махтал, ол гынан баран эн кутуйах миэхэ тугунан көмөлөһүөххүнүй? Чахчы үлэни кыайбат буоллум, миэлимсэм таах турар. Сотору дьон бурдугу мэлиттэрэ аҕалбат буолуохтара, оччоҕуна дьэ эн да дьиэ кэргэниҥ, мин да дьиэ кэргэним аччыктыыр аччыктыырбытыгар тиийэбит ээ. Оо, дьэ оннук ээ. Чэ мин дьиэлээтим. Түүн буолар, арай миэлиҥсэ тыаһыыр. Иһитэр оҕонньор, миэлиҥсэбит тыаһыыр дии. Арааһа ыалларбыт кутуйахтар соторунан аһылыга суох хаалыахпыт диэннэр, атын миэлиҥсэҕэ күрээн эрэллэр быһыылаах. Дьэрэ сарсыарда көрүөхпүт эрэ, биир да кутуйах суох буолуоҕа. Дьэ, мин онно олох итэҕэйбэппин. Мин мөлтөөбүтүм кэннэ иччи үчүгэйдик ыаллаһан олорон баран бырастыыласпакка, дьэ, күрээн хаалыахтара диэн. Отой итэҕэйбэппин. Сарсыарда туран көрбүттэрэ, кутуйах тиийэн кэлэр. Дорообо, үтүө ыалым миэнник. Дьэ эн үтүө санааҕын миэхэ элбэх үтүөнү оҥорбуккун бүгүн төлөһөр күнүм тиийэн кэллэ. Үтүө иллээх ыаллар хаһан даҕаны ыаллара алдьархайга түбэстэхтэринэ хаалларан кэбиспэттэр. Онон кыратык да буоллар көмөлөһөргө сананным. Айыбыын! Хайдах эһиги бу үлүгэрдээх бурдугу таһаҥҥыт мэлэйдигит? Оннооҕор мин нэһиилэ куулларбын кыайабын дии. Эй, биллэн турар соҕотоо мин манны гыммаппын буоллаҕа дии. Мин көмөлөһөөччүлэрим элбэхтэр, элбэхтэр. Оо, дьэ, дьэ, махталларыҥ, махталларыҥ.